Господи Иисусе Христе, Боже наш, святаго апостола Твоего Петра от уз и темницы безо всякаго вреда освободивый, приими, смиренно молим Ти ся, моление сие милостивно во оставление грехов раба Твоего, зовите имя, в темницу всажденнаго, и молитвами того, яко Человеколюбец, всесильною Твоею десницею от всякаго злаго обстояния избави и на свободу изведи.